גרייט זיך צו תשובה טון, דארף מען זיך דערמאנען א גמרא מסכת תענית דף ח' עמוד ב', די גמרא זאגט אזוי, אז אין די צייטן פון רב זירא, בימי רב זירא גזרו גזירה, מען האט געמאכט א גזירה, עס איז געווען פון די גוים, מען האט זיך, מען האט גוזר געווען א גזירה, וגזרו דלא למיתב בתעניתא, און זיי האבן אויך גוזר געווען אין די זעלבע צייט אז מען טאר נישט פאסטן, ס'איז די גוים האבן שוין געכאפט די עסק אז ווען ס'איז דא א ווען ס'איז דא א צרה איז די אידישע קינדער פאסטן און זיי דערנענטערן זיך צו די רבונו של עולם און דאס העלפט אז ס'זאל מבטל זיין די גזירות, האבן די גוים געמאכט אזא פלאן, זיי געמאכט א גזירה ובנוסף לזה האבן זיי געמאכט אז מ'טאר אויך נישט פאסטן פאר די גזירה. אמר להו רב זירא, האט רב זירא געזאגט אז ס'איז דא א עצה אויף אזא מצב, נקבליה עילוון, מען זאל מקבל זיין אויף זיך אז מען גייט פאסטן, ולכי בטל הגזירה ליתביה, מען זאל מקבל זיין, און שפעטער ווען ס'ווערט בטל די גזירה וועט מען פאסטן. איז למעשה ליגט אין דעם א עצה פון א אדם גדול, דאס הייסט אזוי, פראקטישע עצות קענען אמאל מענטשן וואס האבן חכמת חיים געבן, אבער מען דארף קענען האבן די ריכטיגע ביטול צו די תורה צו וויסן תורה'דיגע עצות. רבי זירא האט געוואוסט אזוי, מען קען דאך אלעמאל ווערן נאנט צו די רבונו של עולם, ס'איז נישט דא קיין זאך וואס איז מעכב, צדיקים האבן געטייטשט פון רבי שלמה קארלינער לא יהא לבך חלוק על המקום, אין וועלכע מצב אין וועלכע פלאץ א מענטש איז קען מען דאך דינען רבונו של עולם דארט. איז אויב די גוים האבן גוזר געווען א גזירה און מען קען אויך נישט פאסטן, מיינט עס נישט אז מען קען נישט ווערן נאנט צו די רבונו של עולם יעצט. יעצט אויב מען האט די ריכטיגע קרבת אלוקים, קען מען דאך מיט יענעם קרבת אלוקים מבטל זיין די גזירה. די גוים קענען נישט צונעמען די די גאט פון א איד'ס הארץ, דאס קענען זיי נישט טון. זיי קענען זאגן טעכניש, כ'לאז זיי נישט טון אזוי, כ'לאז זיי נישט טון אזוי, ווערט גייט מען אריין אין א מצב פון א אונס, גייט אריין אין א מצב פון א אונס, דינט מען די רבונו של עולם אזוי ווי מען דארף דינען ווען מען איז אין א מצב פון אונס, און ס'איז גארנישט געשען. מעלה עליו הכתוב, א גוי קען זיך נישט אריינקריכן אין יענע, אין דארטן צווישן דעם איד מיט די רבונו של עולם. האבן זיי געפרעגט אבער מנא לך, וואו איז די מקור צו אזא סארט לימוד, מען דארף דאך עס לערנען אויף אלעמאל. די כלל איז אז מען לערנט פון א צדיק דארף מען זיך קענען מבין דבר מתוך דבר, מען זאל עס קענען נוצן אלעמאל דער פלאן, האט ער געברענגט אז ס'שטייט אין דניאל דכתיב ויאמר אלי אל תירא דניאל, די אייבערשטער האט געשיקט זאגן פאר דניאל זאל נישט מורא האבן כי מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלוקיך נשמעו דבריך. ווען דו האסט מחליט געווען, די לשון הפסוק איז אז דניאל ווען ער האט נאר מחליט געווען אז ער גייט פאסטן, נתת לבך להבין ולהתענות, האב איך שוין אנגענומען דיינע תפילות דעמאלטס, ווייל די מיט דעם זעלבן יסוד, אז ווען דער מענטש איז מחליט אינעווייניג ביי אים אין הארץ אז ער גייט דינען די רבונו של עולם, א מענטש האט די ביטול צו די רבונו של עולם, אפילו ס'איז נאכנישט געקומען לידי קיום צוליב טעכנישע סיבות וכדומה, קען מען פון דעמאלטס ווערן נאנט מיט די רבונו של עולם, און יענע נאנטקייט ברענגט ביטול פון גזירות, און יענע נאנטקייט ברענגט קבלת התפילות. אזוי שטייט בפירוש אין די גמרא. און אסאך צדיקים ברענגען פון די גמרא דער יסוד וואס איז מורא'דיג וויכטיג ווען א מענטש וויל זיך פארבעסערן, אז א מענטש פארשטייט אז ער דארף תשובה טון, אבער בדרך כלל איז א מענטש שעמט זיך, ווייל פון קבלה ביז למעשה קען אסאך מאל זיין אז עס זאל נישט ארויסקומען למעשה. איז אויב אזוי איז ער שעמט זיך צו מקבל זיין, וואס נאכאמאל מקבל זיין, און און וואס וועט זיין די למעשה פון דעם? עס וועט זיין בזיונות אזוי ווי אלעמאל געווען אזוי. ס'איז דא אבער א בחינה ווען א מענטש נעמט דעם ביטול, ער נעמט דעם הכנעה אז ער שרייבט אראפ א קבלה, אז ער ער מאכט א סדר מיט א אין קאפ אין הארץ, ער זאגט ארויס פון זיין מויל, ער שרייבט אראפ אויף א צעטל, ער לערנט אין א ספר, ער רעדט זיך דורך מיט די רבונו של עולם, א החלטה אז מען גייט זיך משפר זיין אין דעם און דעם ענין. ס'קען אמאל זיין אז יעצט אויף למעשה טעכניש קען ער נישט נאך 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 מסדר זיין דער זאך אויף למעשה, אבער בו ברגע וואס דער מענטש האט שוין געטאן דעם ערשטן שלב, ליגט אין דעם א הכנעה צו די רבונו של עולם, ס'ליגט אין דעם א ביטול, און דער קרבת אלוקים מאכט אים שוין נאנט צו די רבונו של עולם, און דאס ברענגט אים די סייעתא דשמיא אז ער זאל קענען מצליח זיין. בדרך כלל דער מענטש שפירט אז ער איז ווייט פון הצלחה, און ולכן וויל ער נישט מקבל זיין, ס'גייט פארקערט. אויב דו גייסט מקבל זיין, מיט דעם ווערסטו נאנט און דאס עפנט די טיר צו קענען מצליח זיין. יעצט ביסטו טאקע ווייט, ווייל יעצט צוליב די עבירות, צוליב דעם טמטום הלב, איז טאקע דער ענין איז רחוק ממך. אבער נאך די הכנעה וואס ס'פאדערט. א מענטש אסאך מאל, ס'איז דא אין כמה אופנים, אסאך מאל איז דא א מענטש האט גענומען א חברותא אז ער גייט לערנען א זמן מסוים ביום, יעדע יונגל ווייסט וויפיל סייעתא דשמיא מען דארף אז ס'זאל זיך האלטן מער ווי א וואך, מען דארף נישט זיין זייער קלוג אויף דעם, אה, ס'דארף קלאפן, ס'דארף שטימען, ס'דארף שטימען פון די שטוב, מיליאן פרטים וואס ס'דארף קענען קלאפן, בסדר, אבער ס'איז א גרויסע, ס'איז היפך גאווה ווען א מענטש נעמט א חברותא, יא, דער טראט וואס א מענטש טוט אז ער נעמט א חברותא דארף מען אסאך ביטול אויף דעם. ער דארף אנקומען צו א צווייטע במידה מסוימת, ער דארף פונה זיין, אפשר ווייסט ער פון איינעם, ער דארף זיך אפגעבן, ווי ס'זאל זיין, זיך צושטעלן, אויב מען שפירט אז מען דארף זיין דער חלק המקבל פון די חברותא'שאפט איז זיכער א ביטול, אז איינער גייט לערנען מיט מיר, אויב מען איז אין די מצב צו זיין דער וואס ס'זאגט איז אויכט אזוי, ווייל סוף כל סוף א מענטש דארף זיך מצמצם זיין צו כדי צו קענען זיך צושטעלן צו יענעם, א נארמאלער מענטש פארשטייט אז איך טו עס נישט פונקטליך אזוי ווי איך וויל, נאר די תכלית הנרצה גייט נאר ארויסקומען אויב איך זיך צושטעלן צו דער חברותא מיט יענעמ'ס גישה צו לערנען און יענעמ'ס גישה צו אלע יענעמ'ס תכונות הנפש, ס'איז דא א ביטול אין דעם, יא, איך גיי זיך צושטעלן. די אקט פון גיין זוכן א חברותא, ער ווייסט נישט צו ער גייט טרעפן, אבער ער דאווענט אויף דעם, ער שמעקט ארום צו ס'איז דא, ס'נעמט, ס'נעמט פון א מענטשן אז ער איז זיך מבטל, וכדומה, ס'איז געווען, ס'איז געווען איין דוגמא, א מענטש וואס גייט אריין אין א קלייט און ער קויפט א וועקזייגער, און ער פרעגט אויב האסט אזא סארט, די אנדערע סארט, פאר שבת, פאר די וואכן, האט מורא ס'וועט יא אויפוועקן די שטוב, נישט אויפוועקן, ער מאכט עס, ער דארף אויף דריי מאל, ער זאל זיך שאקלען זיין בעט, איך ווייס נישט וואס. ס'איז א ביטול. אז ס'קאסט געלט, און ער גייט אריין, ער נעמט די צייט אויף דעם. דו זאלסט פארשטיין וואס איז די סדר אין מח וואס ס'גייט, די סדר אין מח גייט, ס'קען נישט ממשיך זיין אזוי, און איך גיי אויף למעשה עפעס טון וועגן דעם. ס'איז נישט ווייל דו האסט געקויפט א וועקזייגער יעצט גייסטו ווערן א מלאך, בכלל נישט, אבער ווייל דו האסט געקויפט א וועקזייגער האסטו געטון עפעס נתתך לבך להבין ולהתענות. וואס דא שפילט זיך אפ דעם שינוי, ס'איז דא א גרויסע שינוי פון א מענטש איז געגאנגען און ער גייט עפעס טון, און יעדע זאך אז א מענטש איז געווען לקוי, אפילו א מענטש נעמט ארויס א ספר, ער פארשטייט אז ער איז לקוי אין א ענין וואס ער דארף חיזוק אויף דעם, ער מאכט א שנעלע חשבון אין מח וועלכע ספר לכאורה רעדט וועגן דעם ענין, ער האט זיך אוועק געזעצט, מיט די חברותא דאך אפגערעדט אז ס'איז געוואלדיג, אבער אפילו לאמיר זאגן ער האט געמאכט א זמן אין טאג, ער האט געקויפט יענעם ספר, יא לאמיר האפן ס'בלייבט נישט ניי, ס'איז דא אסאך נייע ספרים אין ספרים שאנק וואס ס'האט זיך אנגעהויבן אזוי, אבער א מענטש האט געקויפט דעם ספר, האט זיך אוועק געזעצט, געצאלט געלט אויף דעם, צייט אויף דעם, ער נעמט זיך לערנען מיט א געשמאק דעם ספר. די פתחו לי פתח כחודו של מחט האסטו געטון, די סארטן פעולות איז, און די סיבה פון דעם איז ווייל דו האסט, דו ווייסט נישט ווי אזוי דו גייסט מצליח זיין, אבער דו פירסט זיך אזוי ווי א ישיבה קטנה בחור, דאס איז די ווארט. מיט יענעם פרישקייט, מיט יענעם ביטול, דאס איז גאלד, דאס איז גאלד, און דאס ברענגט קרבת אלוקים, יא, דאס ברעכט אביסעלע אונזער חומה, און דאס ברענגט אז דער אייבערשטער ברענגט די טראט ווייטער, יעצט, דאס ברענגט נישט יעצט סייעתא דשמיא אויף די קומענדיגע זעכציג זיבעציג יאר, ווייל דו האסט געטון אזא אזא סארט פעולה, ס'ברענגט אויף נאך אביסל. דאס איז אזוי די סדר הדברים, ווייל דער אייבערשטער ווייסט אז אויף מארגן איז יצרו של אדם מתגבר עליו, מען דארף עס נאכאמאל צוברעכן, עס נאכאמאל צוברעכן, אבער דער אנהויב וואס א מענטש טוט, איז א מורא'דיגע מורא'דיגע, ס'איז דער חלק העשייה וואס דער מענטש הייבט אן טון, איז א געוואלדיגע ביטול צו די רבונו של עולם, וואס דער קרבת אלוקים קען מען נישט צונעמען פון א מענטשן, און אפילו א מענטש קען נישט טון אין עשייה, קען ער טון אין מח, דאס איז די יסוד פון די גמרא, דו ביסט קיינמאל נישט, וועלכע גזירה ס'זאל נאר זיין, וועלכע מצב עס זאל זיך נאר געפינען, איז אלעמאל דא עפעס וואס דו קענסט טון, וואס דו גייסט ארויס פון דיין באקוועמע פלאץ, און דו דערנענטערסט זיך מיט דעם צו די אייבערשטער, דעמאלטס ווערסטו נאנט, דער נאנטקייט ברענגט קבלת התפילות מיט א סייעתא דשמיא, און יעדע מאל דארף מען זען נאך נאך א פעולה וואס א מענטש קען טון ער זאל ער זאל זיך ברעכן. די גמרא ברענגט, אני בצדק אחזה פניך, אז א מענטש גיט א פרוטה לעני פארן דאווענען איז דא א גרויסע ענין, מיט דעם ענין קומסטו צו די רבונו של עולם. איז ס'שטייט ס'שטייט פון אריזל אז פארוואס דווקא צדקה? ווייל יעדע מאל א מענטש טוט א מצוה ווערט ארויפגעשריבן אויף זיין מח אזא אזא אות, ס'ווערט א רושם פון די מצוה וואס באגלייט די מענטשן, ווען ער טוט א צווייטע מצוה ווערט אויסגעמעקט די פריערדיגע און ס'גייט די נייע. צדקה בלייבט, ווען א מענטש האט געגעבן צדקה איז ס'דא א פראקטישע חשבון אויך, ס'איז נאך אלץ דא די ממוני גבך ביי דעם עני, איז נאך דא, ס'איז נישט קלתה, די קנין איז נאך דא, יענער האט נאך די געלט, אבער די חלק הביטול פון די מענטשן, א מענטש גיט צדקה, איז ס'בלייבט, איז קומט אויס אז ער האט א אפשרות אז ער קען דאווענען, און ס'איז נאך דא. די די ס'איז נישט אויסגעמעקט געווארן, ער האט נאך א רושם די קדושה פון יענעם פון יענעם צדקה. די די דוכט זיך די בני יששכר ברענגט אז אז רש"י לערנט אין מסכת ברכות אז מ'טאר נישט, רש"י זאגט אזוי תוך כדי אז מ'טאר נישט לערנען פאר מ'דאווענט. אזוי ווי מ'טאר נישט טון מלאכה, רש"י גיט א ווארף אריין אז אויך לערנען, דארף דארף גיין דאווענען די ערשטע זאך, איז בני יששכר ברענגט אז אויב א מענטש לערנט מיט יענעם פארן דאווענען, איז דעמאלטס איז ער מקיים צדקה מיט לימוד אין די זעלבע צייט, ער איז מקיים דעם דעם ללמוד וללמד, איז דאס קען מען זיכער זאגט ער, דאס איז דאס איז ברור אז מ'לערנט מיט יענעם פארן דאווענען, איז האסטו האסטו מקיים געווען אלע מעלות, יעצט. אבער כלפי אונז, די מושג פון געבן צדקה פארן דאווענען האט א האט א דערהער וואס דאס קען מען אלעמאל נוצן, ס'מוז נישט זיין אויף דעם צורה בדווקא, מען נוצט עס אויף אזא סארט אופן, פאר איך גיי דארף איך טון עפעס א פעולה פון זיך זיך ברעכן פאר די רבונו של עולם, און דאס וועט עפענען א טיר, אמאל איז עס א טובה פאר א איד. אמאל איז דאס ביי חסידים האט מען געוואוסט אריינגעברענגט א קב הפענחים אין בית מדרש אזא מען דערציילט דאך ביי רבי יענקעלע איך געדענק נישט די פרטים נישט נישט נאכאמאל געקוקט אבער פחות או יותר מענטשן וועלן דאך שפעטער פאררעכטן אבער די נקודת הדברים איז געווען אז איינער האט געזען אז ער האט גערעדט עפעס אזוי געשמועסט פארן דאווענען בערך אזוי און האט זיך געוואונדערט ריכטיג? אט אזוי. ער האט אים געפרעגט. ער האט אים געפרעגט, ער זאגט א לחש? נו, וואס האט ער געענטפערט? יא יא. אט אזוי, אט אזוי. מיט ר' דניאל פריש איז געווען די מעשה. ער האט אים געפרעגט אז אז ער האט געזען ווי ער רעדט מיט איינעם, ער שמועסט מיט איינעם פארן דאווענען. ווי פארן דאווענען א אדם גדול, מען לערנט זיך דאך, האט ער קלוג געטון אז ער האט געפרעגט, אזוי האט ער זיך אויסגעלערנט, האט ער האט אים געזאגט אז מען זאגט הריני מקבל עלי מצות ואהבת לרעך כמוך זאגט מען דאך פארן דאווענען, האט ער אים געפרעגט ס'איז עפעס א לחש? ס'איז א מען דארף עס טון, מען דארף עס, דאס הייסט אזוי, די פארן דאווענען, דו דארפסט עפענען יענעם טיר, ווי עפענט מען יענעם טיר? לאמיר טון עפעס וואס איז שווער. האסט געגעבן א איד א חיזוק, האסט געגעבן אני בצדק אחזה פניך, יעצט קען איך גיין דאווענען. מען דארף וויסן יעדער מענטש לפי זיין מצב, ביי ביי גרויסע מענטשן האבן זיי געקענט טון זאכן וואס דער פשוט'ער מענטש אמאל קען פארגיין ווען ער טוט דער דוגמא, דער דער ענין. אבער די די נקודה פון די זאך איז, אז א מענטש טוט עפעס וואס ברעכט זיין חומה, אמאל איז דאס אין אין כמות איז דאס קליין, ס'קען אמאל זיין אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ער האט געגעבן געלט פאר א עני, אמאל קען עס זיין ער האט געגעבן חיזוק פאר א איד, אמאל קען עס זיין אז ער האט געקויפט א ספר, ער האט געזוכט א חברותא, אבער די אלע זאכן איז א פעולה וואס דער מענטש איז געגאנגען און ער האט זיך געוואלט אוועקנעמען פון זיין עצמיות, פון זיין וואס א מענטש זוכט זיך צו באקוועם מאכן א גאנצע צייט, צו דאגה'ן פאר זיך א גאנצע צייט, לאמיר ארויסגיין פון זיך אביסל, לאמיר טון א זאך וואס איז מיר שווער. ווען א מענטש טוט א זאך וואס איז אים שווער, לאזט עס א רושם וואס דער רושם בלייבט. ביי צדקה שטייט אז דער רושם בלייבט. ווער רעדט נאך אז אז איינער האט דיר געמוטשעט און ס'איז דיר ממש נישט געווען בא'טעמ'ט, און דו האסט זיך געבראכן, דו האסט עס געטון, דער רושם בלייבט און דו נעמסט עס מיט פאר דיין תפילה, דער קבלת התפילה שפעטער איז א אנדערע קבלת התפילות, אבער במיוחד איז דאס זייער שטארק בשעת וואס א מענטש איז עוסק אין טראכטן פלענער איך לתקן את עצמו, און ער ווייסט אז ס'איז א לאנגע וועג, דער עצם אנהייבן איז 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 א זאך וואס ווייזט אויף אויף א פרישקייט, ס'ווייזט אז דו אז דו אז דו דו נעמסט אין חשבון אפשר זיין בושה, איך גיי, איך איך הייב אן, און די זאכן ברענגען אז א מענטש זאל האבן קבלת התפילה שפעטער, און ס'ברענגט א שרשרת פון סייעתא דשמיא'ס. אמאל האט דער מענטש געפלאנט, איך פיר נאר אויס, ס'איז דא אסאך אופנים ווי דאס קען אויסקומען, אבער אסאך מאל, דער מענטש האט געפלאנט אז זיין עבודת השם גייט יעצט גיין רעכטס צוליב איין סיבה, און ס'איז אים אונטערגעקומען א אנדערע זאך אינגאנצן וואס איז וואס איז מעלים, ס'הייסט ס'לאזט אים נישט טון, ער האט זיך געוואלט זעצן לערנען, ס'איז אים אונטערגעקומען א מצוה שאי אפשר להיעשות על ידי אחרים, ער האט געוואלט, ער האט געהאט א פלאן אז ער גייט דינען רבונו של עולם אויף יענע וועג, ער האט געוואלט גיין דאווענען, ס'איז אים אונטערגעקומען, אזוי ווי ביי רבי משה לייב סאסובער, די די וויגעלע פאר כל נדרי, ער איז געגאנגען זאגן כל נדרי, ס'איז אים אונטערגעקומען אז ער גייט ער דארף יעצט מטפל זיין אין א קינד, ביי די עזרת נשים דאך זייער שטארק אזוי, די הייליגע טעג, מען האט געוואלט גיין דאווענען און ס'איז אויסגעקומען אז ס'איז א אנדערע, זייער אסאך מאל דער ביטול דאס דאס איז יענעם קוועטש וואס וועגן דעם רעדט מען. דער דער פעולה וואס א מענטש טוט צו זיך מבטל זיין צו רבונו של עולם'ס פלאן, עפנט אים א טיר. ס'איז נישט דער זאך אליין, ס'עפנט יעצט א טיר, נתת אל לבך להבין ולהתענות, דאס איז יעצט, יעצט ביסטו נאנט, יעצט קענסטו שוין דאווענען שעפשען מיט דיין מויל, דו קענסט שוין, קענסט שוין ווערן אנגענומען, פארוואס? האסט שוין געהאט יענעם ביטול. איז א מענטש דארף אויסנוצן דער ידיעה אז אויב אזוי איז טאקע נישט דא קיין מצב וואס ער איז מנוע פון אנהייבן זיין פלאן אין עבודת השם. ווייל ס'דארף נישט קומען אין פלאץ צען זאכן כדי אז עס זאל קענען טון דעם פלאן. איז בדרך כלל א נארמאלע מענטש וואס מאכט א סדר זאגט אזוי, איך האף, ס'זעט מיר אויס ביז אפאר וואכן וואלט גיי איך קענען אנהייבן דער חברותא'שאפט, עס איז במציאות נישט שייך, נאכאמאל, ער איז דאך אין חוץ לארץ יעצט, ס'איז נישט סתם אז איך האלט נישט ביי דערביי, ס'איז נישט שייך, אבער ס'הייסט, ס'איז דא יעצט א מצב אין שטוב וואס איז נישט שייך, אבער ביז אפאר וואכן לכאורה גייט זיך עס איינ'סדר'ן און ער גייט זיך נעמען. ס'איז א טעות מוחלט דער סארט מושג, דאס איז א קינדערישע סארט בליק אז ער גייט, עס איז אזויווי א שווארץ אויף ווייס, ער גייט טון אזוי, גייט טון אזוי, ס'גייט נעמען צייט, אספקה גייט קומען ביז צען ימי עסקים, יא, גייט קומען דער פלאן וואס ער וואס ער האט אויסגעשטעלט, ס'גייט נישט אזוי, ס'גייט אויף די מינוט, פאר דעם שטייט אז ס'איז לא רחוקה היא ממך ולא מעבר לים, ס'איז נישט ווייט פון דיר גארנישט, ווייל דאס איז אין רב זירא'ס ווערטער צו זיי ליגט, האבן זיי געזאגט אז מ'זאל נישט פאסטן, וועט קרבת אלוקים קומען נישט דורך פאסטן. אזוי קומט אויס, אויב יעצט קען מען נישט פאסטן, קומט אויס אז דער אייבערשטער האט דיר יעצט געזאגט באופן אחר אז דו גייסט באקומען דעם קרבת אלוקים נישט דורך פאסטן. א מענטש ווייס אז ער דארף מתקן זיין יענע זאך, אם ירצה השם ער גייט ער דארף טאקע מתקן זיין יענע זאך, אבער די זאך וואס איך קען טון יעצט דאס גייט מיר ברענגען די סייעתא דשמיא צו מסדר זיין יענע זאך, איז צו ווארטן און זאגן מחר אז איך גיי אז איך גיי זיך נעמען מארגן, דאס איז א טעות. דער קריאת שמע שעל המיטה פון היינט, ער איז דער זאך וואס גייט דיר מארגן ברענגען די חברותא'שאפט. דער מצב וואס דו האסט יעצט נאנט צו דיר, ער איז דיין מצוה. אזוי ווי ווען ס'קומט צו צדקה און צו חסד, וואס זוכסטו דארטן? עניי עירך קודמים. פארוואס עניי עירך קודמים ווען דו קוקסט אריין אין די טיפקייט פון דעם? ווייל ער איז דאך דער עני וואס דער אייבערשטער האט דיר צוגעשטעלט. ער האט דאך געברענגט די עני לעבן דיר, ווי די גמרא זאגט, פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן עניים? צו מזכה זיין דעם נותן. איז זיכער אז עניי עירך קודמים, ווייל דאס איז דאך די עני וואס דער אייבערשטער האט דיר געשיקט, וואס זוכסטו ארום און ארום? די זעלבע זאך איז מיט די עבודת השם'ס וואס איז ס'וואלגערט זיך אזוי ארום אונז, און דער מענטש זאגט אזוי, ער כאילו ער טראכט ביי זיך אין מח און זיין גאנצע הלוך ילך איז אז די אלע זאכן וואס איז דא דא, איך ארבעט נישט יעצט אויף דעם, ער זאגט פאר די פאר די מענטשן, גיי אוועק, צי צי אפ פון דא, טשעפע זיך אפ פון מיר, בין אדם לחבירו איז נישט פ"ג, דאס דאס איז אפשר פ"ד אבער ארבעטן אויף דעם, יעצט גיי ארויס פון מיין וועג, איך ארבעט יעצט אויף א אנדערע נושא, דער זאך וואס דו ווילסט נישט ארבעטן אויף דעם און דו ווילסט עס נישט אויסנוצן, ער איז געקומען לפתחך, ס'איז עניי עירך וואס קענסטו טון, ס'איז עניי עירך, עט ווערן דעם קרבת אלוקים דורך דעם, מענטשן זענען זיך מורא'דיג טועה אז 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 מ'איז מורא'דיג צובראכן, מ'האט געהאט א פלאן צו דינען די רבונו של עולם איין וועג, און למעשה איז אויסגעקומען אז מ'האט געדארפט דינען רבונו של עולם אויף א צווייטע וועג, איז שוין, איז לא איסתייעא מילתא, וואו ווייסט ס'איז געווען איסתייעא מילתא, דער אייבערשטער האט נאר געוואלט זען צו דו דינסט זיך צו דו דינסט די רבונו של עולם, אויב דו מיינסט די רבונו של עולם איז די זאך וואס איז דיר אונטערגעקומען, דער עבד זאגט נישט פאר די רב, וואס בעטסטו מיר איך זאל דיר צוגרייטן א טיי, נע נע נע, יעצט איז גוט קאווע, איך האב יעצט קאווע פאר ביליג. ס'גייט נישט אז דער רבונו של עולם האט געבעטן טיי, וועט מען ברענגען אזוי. אזוי איז די סדר ווי אזוי דער מענטש טראכט ווען ס'קומט אים פאר די זאכן. אז א מענטש וועט זיך אנקוקן וועט ער זען אז יעדן טאג איז די פלענער זיינע ווערן נשתנה. אלע וואס וואס א מענטש קוקט זיך אן, אז מען זאל קוקן די סדר היום, די פלענער פון א מענטש ווערן נשתנה. אלע טאג איז אזוי. אביסל, אסאך. ווייניג, בין אדם לחבירו'דיג, אלעמאל, א גאנצע צייט ווערט עס נשתנה. וואס איז די פשט פון דעם? דאס איז די פשט, דער אייבערשטער וויל זען צו דו ווילסט אים דינען צו זיך דינען, זייער פשוט. אבער ווען דער מענטש מאכט דעם דער דער כאפ ביי אים אין הארץ, איז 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 דאס ברענגט אים, דאס איז די חודו של מחט, און דאס ברענגט אים, בסדר יעצט קענסטו גיין ווייטער, און דאס ברענגט גאר אז דער מענטש זאל קענען שפעטער מאכן אנדערע עניינים און ער זאל טאקע האבן דעם סייעתא דשמיא. רבי עקיבא זכר צו אמר רבי עקיבא אשריכם אשריכם ישראל אמר רבי עקיבא. אלקיכם אשר רבי עקיבא אשריכם אשריכם ישראל לפני מי אתם מטהרין מי מטהר אתכם. מטהר אתכם אביכם שבשמים לפני מי אתם מטהרים מי מטהר אתכם מי מטהר אתכם אביכם שבשמים איי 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 אוי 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 ישראל השם אוי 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 מה מקווה, מה מקווה מטהר, מטהר מים אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל קדוש ברוך הוא מטהר את ישראל את מים אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל קדוש ברוך הוא מטהר את ישראל אוי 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 ישראל השם אוי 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 טהר ישראל תבשר סובולכתי פן הלל וכל מובן לעושים. וגב תבשר לבוא סובולכתי אוי לי שמע יא לי מה יא מה אני. השיבני והשיבני סלחתי קולי שמע רבי דמע דמעני אוי השיבני והשיבני סלחתי. חדש בקרבי חדש בקרבי חדש חדש בקרבי חדש חדש בקרבי חדש בקרבי חדש.